Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog, ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kabigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kaugtan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha
panahon sa kasugpon sa atong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Sir, basi ko gin-blind lang nila ako. Nanay mo kong kagpanto. Kabalo ka, sir. Si Pirot lang ang mingko ko. Hindi kami yung grupo ay isang duwa nga to, ha? Si Pirot lang ang grupo nila. Di basi kong gin-blind nila ako. Para kumatabo ang poryusin, eh. Hindi ko sila makanta. Magpati ka sa akon, sir. Wala na ako sang mahimo-simo toto. Nahimo ko naman ang tanan pero tiga kagid. Sir? Madugay na ako sa serbisyo to. Kaganan nga ako sa pag-atubang sa mga pariho mo. Sabi mo, mapapati mo ko. Kabalo ko ang mga pariho ninyo, hindi gin magkanta. Gani mas maayo pa nga pahipuson ka na lang sang tudtuon. Sir? Bilonyo. Sir. Dali na, malakat na kita. Makita kita sa lugar nga habuyan naton sa animal nga ini. Dili, sir. Pwede na siguro diyo. Pwede na, pwede na. Medyo ligwi na dire. Nagdulog kami sa kalangalangan nga lugar. Wala sa pamaray. Mahimuon gid silang malain sa akon. Pero bahala na. Ginuon na lang may balo sa akon. Panaog. Sir? Siling ko, panaog. Oo, sir. Nanaog mo sila sa jeep. Totoo. Hatagan ta kasang isa pagid ka kay gayunan. Dalagan. Kung hindi ka malabot sang bala ko, kung hindi ka maigo, luwas ka na. Sir, isalvage ninyo ko. Kabalo ko. Gan hindi ko na pagpakapuyan pang lawas ko. Dari na lang, sir. Sige, tiruha ko. Oo, sir. Kung sabantan mo ng mayo. Sige, pati ako, sir. Bisan ano oras, bisan ano nga paagi sa pagpatay sa akon, may mo. Pero hindi ako mapakitluoy sa imo, sir. Animal. Dahil tanan mo ngaging pamangkot sa akon, ginsabat ko. Ang tanan ko nga naibalan, ginsugid ko na masimo. Halos tanan nga kasakitan, naagyan ko na sa inyo, sir. Kaya kung may aral lang ako sang nabalan, nasugid ko na tani sa inyo. Pero wala na ako sang nabalan pa. Magluwas ang nasugid ko na sa inyo. Kabalo ko sa trabaho ninyo, sir. Obligasyon ninyo ni. Pero magpatay sa tao nga wala nagabato. Kag nagka-cooperar man sa inyo. Ampot. Kung trabaho pa ninyo ina. Sige, sir. Pati ako. Wala man sang mahibig ko mapatay ako. Wala ko sang pamilya, sir. Wala ko sang utod. Wala ko iloy. Wala ko amay. Kag bisan isa. Wala ko kilala ng pamilya ko. Kag hindi ka mo ang problema kung mapatay ninyo ako, sir. Kaya wala sang maakusar sa inyo. Wala sang maraga sa inyo. Belonyo. Sir. Nakabati ka man sang hambal niya. Oo, sir. Ano sa banta mo? Gasugi na yan siya sang matuod. Kung ako lang, sir. Kung sa ako lang, ha. Oo. Gasugid siya sa matuod. Habi mo, bilib ako sa taong ina. Maisog, wala kulba. Kag na wala mahadlok mapatay. Ang matuod, sir. Kag wala nagapakitluoy.
Sir, matuod gid siguro nga wala siya sang may nahibalan. Kadamo na sang nasumalang ko nga pariho sa ila ang trabaho. Gamay lang masahi makanta na kag magpakitluoy. Pero siya wala gid. Ato sa sir, oh. Ato, nag-aalun? Ikaw, kaya mo Bilonyo? Ha? Ikaw Bira, Hindi ko, sir. Hindi ko kaya. animal. Sulod sa silda. Oo, sir. Pasalamat ka kinaluoy ako sa imo. Sir, may sala ako, sir. Hindi mo ako dapat kaluyan. Oh, Sir, basi kung pwede ko kapangayo pagkaon. Gutom na gid ako, sir. Wala gid ako sa ginanan. sige, sige. Padulungan ta ka. Salamat gid, sir. Jack. Nagapati na ako sa imo. Sir, Oo. Nagapati na ako nga nakaupod ka lang. Kag hindi mo ini trabaho. salamat gid, sir. Jack. Kung nagka-cooperar ka na gidman, tuntuura na lang. Buligi kami nga madakpan ng mga upod mo. Oo, sir. Magkasalig ka. Mabulig gid ako. Salamat, Jack. Salamat kayong pasulong nila ako sa silda. Luwas na ako, Dre. Layo na ako sa salvage. Salamat kinagpati sila sa akon. Hindi na ako sinimano. Hours in turn protection, shield that's so.
mga buyit. Hindi ko na siya makontak. Out of coverage ng cellphone niya. Nanawag ako sa asawa ni Perot, pero wala gid siya kuno makakanto dito. Pagin sulugin niyang parte ni Perot. Sining ko na gid gani. Pero hindi ko man pwede nga kuhaon sa iya ang parte ni Perot kag Jack. Tungo na siguro ko nga hindi man niya pag-ihatag sa akon. Nagbasi kung mag-away lang kami. Animal git. Sige lang, sige lang. May adlaw git sa akon. Buhit ka. Kita ay kita pila ka adlaw. Pero si Jack, ano na yan ang sitwasyon niya? Buhi pa yan siya. Hindi man ako makapalapit sa police station. Ay, husto gali. Ang tigulang gali nga tag-isang balay sa Dilarama. Siya nilang suguon ko. Pagkatuon ko siya sa police station, ipausisa ko siya kung ano ang natabo kay Jack. Kantuan ko siya. Kumusta na ayhan ang lakat ni Jack? Sobra na isa kasimana pero wala pa siya makapauli. Ano to ang lakat niya man? Hindi ko man paryente si Jack pero nabalaka man ako sa iya. Jay? Jay? May tao sa unhan. Sa madulom nga bahin. Jay, bibig? Uy, Jay? ako ang ginatawag niya. Sino una man? Jay, dali diyan ay Jay. Si Buloy ni. Do amigo man ina ni Perot kag ni Jack. Katuan ko siya. Nga aari ka rin sa dulong Buloy. Maano ka? Diin si Perot. Jay, pamati ha? Si Jack, kabalo-kabala ko diin siya. Pamati bala na Jay. Hindi ako pati makapadugay. Ha? Ay nga aman. Mainit ako sa mga pulis. Ha? Nasiguro ko nga ginapangita ko subong. Uy, agin tawag mo pa ako ya. Basi kung maumid pa kuya sa imo. Malakat ko. Dali lang, Balachit. Dali lang. Nano man? May problema si Jack. Si Jack? Ay, nga, ano si Jack? Upod namon si Jack sang mang-hold up kami ni Perot. Ha? Oh, Jay, bibig. Diyos ko. Si Perot patay na. Ano? Si Jack ya? Hindi ko mapiho kung buhi pa siya o kung patay na. Oh, Diyos ko. Mugani nga aging katuan ko ikaw diri eh. Kaya ikaw lang ang Ay, hindi kuya. Hindi kuya. Hindi kuya. Haring kwarta, Jay, oh. Ha? Diin. Hari, oh. Hari. Pero pamati, Blanay. May ihambal pa ako. When money talks, everybody listen. Sige, hambal. Haring papil, oh. Anoon ko na iyang papel. Kwarta yung kinahanglan ko. Nasulat na rin sa papel ang lugar ng katuan mo. Ato dito si Jack. Kung wala siya ng salvage, aragid siya sa police station. Ha? Katuan mo sa Jay, ha? Kaya kung buhi pa siya, makaluluoy gid siya dito. Bisan pagkaon, wala. Wala sa mahatag siya dito eh. Istorya siya, Jay. Kung makita mo siya, kaysa batas ng adlaw mabalik ako dire. Timingon ko lang makapauli ka na dire. Para masugiran mo ako kung anong sitwasyon niya dito. Sige. Pero wala ko yung galastuhon. Haring kwarta, Jay, oh. Ay, kwarta. Ay, pila na. Base kung asa na sa pase ko makalabot. 10,000 na, Jay. Ma! Ay, Diyos mel! Ay, kadako, kali! Ay, apaw! Parti ina ni Jack. Ha? May bilin pa siya diri sa akon. Ihatag ko lang laso na. Katuilang anay siya. Wow, kwarta matuod. Wow, subong lang kuya kakita sang amon sini kadako nga kwarta ba? Halungi gina, Jay, ha? Kay Jack bala na. Oo, Tisano ka malakat? Ate, buwas, hingagawon ko si Jack. Ate, Mayo. Kaysa dasong adlaw, mabalik ko di. Uy,
Dako na igo niyo, hao. Ha? Hindi gid man Okay lang. Ate, sige, Chay. Malakat na ko, ha? Hindi ko di makapadugay. Kag kung mamangkot gani mga pulis party sa amon, ikaw nang nakabalo magbalibad, Oo, ako pa ya. Sige, malakat na ko. Dali lang bala. Ha? Nga aman? Wala gid dada. Ay. Ate Ari, imo na lang ni. Isa na kakop. Pao! Ay, kadamo nga kwarta. Akon lang ni. Oo. Obraha lang ginapaobra ko sa imo, Chay, ha? Oo, Sige. Ay, abaw, Diyos ko. May kwarta na ako. Ay, ato na si Buloy. Gadali-dali, gid siya palayo. Mapauli ako. Tanawon ko to sa masanag kung pila ni ang ginhatag niya sa akon. Baw kadamol sini. Do ginhakop niya lang sa gamay niya nga bag. Mapauli ako. Wow! Ay, kadibuida sa gabi ko subong. Paayo, kay tulog na ang mga tawod sa balay. Ako na lang isa gabugtaw. Ay, kuuton ko sa bulsa ko ang ginhatag sa ako ni Buloy. Why, kadamo. Ay, galing mga 20 kag 50 tahon. Oh, ay, abaw, do may mga himbis pa man isang isda. Abi ko kung dako gid kay kadamo. Sobra lang ni guro isa kalibo ay. Ay, pero okay na lang niya. Dako na ning mabulig sa amon. Ay, kuhaon ko sa piha ko nga bulsa ang ginhatag niya para kay Jack. Pao! Puro linibo. Ay, isipon ko, abi. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, pulo. Oh, pulo, gid! Ay, nismel, gid. Ay, pero taguon ko niya. Basi masapwa ni sa mga bata ko ni Berto. Taguon ko. Kagbuhas, kaduan ko ang lugar nga ginhambal ni Puloy. Kaduan ko si Jack. O kabay pa nga wala lang sang balain nga natabo sa iya. Kabay pa. Jack! Malapit. Dali di. Mayambala ko sa imo. Malapit di sa Rias. Sir, Gin-check ko ang records mo sa Iloilo. Wala ka matuod sa record sa pagpanguld up. yes, sir. Pati ka na sa akon. Pero ang record mo, pamuno, kag-away, kadamo. Kun, sir. Mapati na ako sa imo. Galing kita may aragid nga may ginatago kagid sa akon. Naduga binutig ka. Ano, sir? Siling mo wala ka sang pamilya. May ara man gali. May tao dito sa gwa. Kag gusto ka niya makita. Ha? Sino siya, sir? Ha? Sino siya?
mga abiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sang inyong alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.